Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ April ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon lawˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18, ka naˉ 31 te leh 33 hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu awˬ lawn G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui hk'a bvuhꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve ciˉ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ jawꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh, shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo cawˬ la taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ maˇ yonˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ la tuˬ maˇ heˆ miˬguiˬ hk'oˆ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Chaw tehˬ tehˬ yoˬ law k'o, suh a laˇ k'o, chaw tuˍ hpfuh lo leh ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon tuˍ kuiˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, paˍ heh k'oˆ ve le. Yawˇ a miˍ chiˇ baˬ kuiˬ, yawˇ a tuˍ kuiˬ, tuˍ aˉ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ aˉ taˉ kuiˬ awˬ ti chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to maˇ chehˇ-oˬ law. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn hk'a peu-eˬ 12 maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e ngaˬ hui htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ taˍ ve ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ chi maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ maˇ heˆ, suh k'o peuˬ-e ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ tu la k'o, a shaꞈ teꞈ gaˇ hk'e teꞈ, kanˉ te gaˇ hk'e, nawˬ hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ gaˇ hpehꞈ, hk'aˬ hk'e te gaˇ te te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la pa taw ngaˬ hui oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, ngaˬ hui bon maˍ ve kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi bon hkawˇ yaw chehˇ ve k'oˆ kaꞈ na lo maˇ te-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ tu la k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve pa taw teˇ nyi ve teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve chi ngaˬ hui co ha awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, ngaˬ hui yonˍ ve kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 15 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yonˍ ve kaꞈ a hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, ngaˬ hui lehˬ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, ngaˬ awˬ to lehˬ teˇ shawˉ teˇ shawˉ Liꞈ hpu g'aw leh bon hkawˇ yaw leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, heˍ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chaw heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ nyi le le bon hkawˇ na chehˇ ve, Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, chi teˇ hpaˍ chaw teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ cawˬ la chehˇ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ maˇ ponˬ, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ venˇbaˆ ponˬ laˬ ve awˬ lawn teˇ shiˉ shiˉ ngaˬ hui henˇ laˬ-oˬ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ teꞈ tu la k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ ponˬ k'oˆ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'o, suh ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ law k'o, suh k'o ponˬ-e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ k'o, suh laˇ k'o, maˇ k'awꞈ maˇ mawˬ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ-oˬ maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ tu la k'o, ngaˬ hui suh ve lehˬ awˬ leh meuˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, ngaˬ hui kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ chehˇ-oˬ law, maˇ teꞈ la k'o suh ve. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh g'uiˇ k'ai chehˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ Yeˍsuˆ geh g'a chehˇ tuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, awˬ kaˍ awˬ nu oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu yonˍ ve hk'e shu a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui awˬ yonˍ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ g'a ve hk'e hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, ngaˬ hui shu aꞈ kehˉ leuˉ leh dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chi iˉ kaˆ tuˬ ve te tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve lehˬ, iˉ kaˆ hk'oˆ chehˇ a htaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ suh sheˍ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu a ve teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve awˬ heˆ te ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ tawˆ la ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve aꞈ maˍ ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve kaꞈ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ maˇ teꞈ tu la k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ chehˇ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve pa taw yoˬ. Teˇ chi maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yeˬ yeˬ la ve maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ yawˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo ti keu a leh maˇ yeˬ la k'o lehˬ, chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ la ve, maˇ teꞈ tu la k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yawˇ k'oˆ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ ce k'o, awˬ cehˬ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 35 leh 49 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. 11 maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh suh kuiˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ maˬ kaꞈ maˇ biˇ la g'a-o ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ biˇ la chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ leh meuˇ 12 maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve, prophet teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ heˍ hkawˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ kaꞈ biˇ la tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15 ka naˉ 55, 56 hk'aw maˇ k'oˆ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 28 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ g'a suh tuˬ ve awˬ lawn teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te suh tuˬ ve awˬ lawn peuˬ k'o, shehˍ nyiˇ gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ, shehˍ nyiˇ gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ taˍ ve le. Shehˍ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 18 ka naˉ 31, 33 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve, shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi suh tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ suh yoˬ te laˇ k'o leh, yawˇ hk'aˬ hk'e te suh tuˬ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ a laˇ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ chi hk'e te suh tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ shehˍ nyi gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a leh k'oˆ a ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teˇ naꞈ htaꞈ k'oˆ a ve hk'e, shu hpeh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Shu cehꞈ na ve, shu jawꞈ ve g'a hkanˍ ve, laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, tuˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, shehˍ nyi hk'a gaˬ tuˍ hpfuh hk'aw lo chehˇ ve k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh hk'aw lo chehˇ a ve awˬ nyi yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ te chehˇ le. Yaꞈ nyi k'o, Yuˇdaꞈ chaw k'o shinˉ nyi hpehꞈ ve naˉ, Liꞈ hpu hk'aw ve k'oˆ k'o, yaꞈ nyi awˬ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh hk'aw chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'o, yawˇ ve co ha hk'awꞈ k'ai ve le. Chi ngaˬ hui na nyi tuˬ cawˬ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ ehˉ 18, 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve le. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw teˇ pawˆ g'a suh ve yoˬ. G'uiˬsha geh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ e g'a tuˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw awˬ pon hkanˍ suh ve yoˬ. Yawˇ awˬ to suh ve htawˇ, Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw k'awꞈ teꞈ la ve yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw yawˇ k'ai leh htawnˍ hk'aw chehˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ bon ca maˍ ve yoˬ. Suh mvuhˇmiˬ paˉ lo chehˇ ve Noˉaꞈ awˬ co e htaˇ ve a tanˍ leh, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha lehˬ, co ha lehˬ, bon ca maˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ suh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh kaꞈ maˇ gaˬ ve k'oˆ chaw, ngaˬ hui a maˇ caˉ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon ca maˍ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yawˇ ve co ha teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na suh ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e awˬ tehˬ awˬ na teꞈ tu la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui htawˇ g'a teꞈ chehˇ tuˬ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ tu la ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ Yeˍsuˆ geh teˇ geh suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh tuˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi tuˍ hpfuh hk'aw chehˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ naꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve hk'e le, teꞈ la taˍ ve Yeˍsuˆ ve hk'aw chehˇ le, ngaˬ nyi ma hk'aw chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh teꞈ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha hk'a te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ca dawˇ maˇ pawˍ, ngaˬ hui ca na maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ lehˬ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn a sho-eˬ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ tiˉ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve pa taw, k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh G'uiˬsha geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve shiˉ nyi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, te ve, dawˇ ve, hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, dawˇ law taˍ leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve g'a faˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ gu taˍ faˍ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ gu taˍ hehˉ taˍ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ hk'aw teˇ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ tuˬ leh, haiˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha cawˬ ha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ tiꞈ maˇ paw ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon lawˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, haiˬ ve htaꞈ te tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve nyi ma teˇ maˬ le htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uiˍ la mvuh la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh tuˍ hpfuh hk'aw lo tuꞈ taˍ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ k'awꞈ suh baˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.